Ok, zoo no yom, hnub no los ntsib nej los mus kev kam lais xws li tias yus muaj ngop yom, muaj ngop 10 liam, es yus kev kam lais ib no li 10 liam na. Kuv muaj ngop li 10 liam, kuv los au kam lais na yom. Pab mais kuv hnub no yog 10 liam xwb thiab. Yog li ntawd peb sawv daws mus saib ua ke kuv ua puas laib na. Yog li ntawd saib ua ke. Ok, los txog tab laj no yom, mas no ces peb los mus saib ua ke na. Ntawm no kuv twb ua ib order ua ntej lawm yom, order thib ob los tiam sis nws qhab qhab ces peb pom li no na, ces twb tias qhab no kuv mus loj me ntsis na yom. Au kam lais ntau no mas mus loj me ntsis, ces kuv mus loj me ntsis, maiv no kuv twb nce 16 yom, maiv no maiv thib ob. Ces peb los mus lub los saib ua ke seb kuv ho puas yuav laib kam lais raws li kuv pab mais na yom. Hnub no pab mais, kuv pab mais yog kuv toob thawj yog 10 liam na yom. Kuv pab mais kuv yuav los mus kev kam lais kom tau 10 liam na, ces twb tias pab mais ntawm kuv yog 20 liam hnub no na yom. Kuv nce txog 20 ces txog thaum twg ces kuv tsum thaum ntawd na. Ces ntawd peb los mus saib ua ke seb kuv puas yuav ua puas yuav laib na. Los mus txhawb thiab share rau kuv thiab los peb lub ua ke seb kuv puas yuav tau yom, kuv lub pha lab kis nyob rau hnub no na. Yog li ntawd peb saib mus ua ke. Hais txog ntawm vib thi kas trade ntawm kuv no mas nws muaj ntau na yom, nws muaj ntau tiam sis kuv yuav siv ib vib thi kas trade nkaus xwb xwb yom hnub no na yom. Yog leej twg xav paub tias kuv siv vib thi dab tsi no los sau ntawv tuaj rau hauv taib comment no yom, kuv mam li los ua ib video teb rau peb sawv daws txhua leej txhua tus na. What? Let's go. Ok, yog yus luag tsis laib, yus luag khaj thwm los yog tias phoj yus luag tek na yom, phoj yus luag tawg. Tiam sis ntawm yus muaj khuam phaj yam lawm, peb sua neej txhua tus yom, muaj khuam phaj yam lawm ua laib yam nkaus tag nrho. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv yog ib tug yom, yog ib tug Hmoob thiab yom, yog ib tug tsawm hluas los yog tias tseem nyob rau yus wai lun los yog wai num. Txhua dag zog peb sawv daws txhua txhua tus koj nyiam lawm ua laib xwb xwb na yom. Yog li ntawd thwm tias kuv lub phaj lab kis nyob rau hnub no kuv kuj xam lej na yom, paub mais nws kuv yog 20 liam, ces thwm tias kuj xam lej yom, 20 liam li no no ces muab coj los tis rau peb cov nyiaj Nplog no ces kuj raug yog thaj tsam 4 5 xees lawm. Kuj yog ib qho me me rau cov neeg uas rau nej cov sawv daws txhua leej txhua tus cov uas muaj nyiaj me ntsis lawm, tiam sis peb cov nyob rau xam lab kuv no xwb yom, ces kuj yog ib qho ntau ntau thiab kuj ua rau yus zoo lub siab na yom, vim rau qhov tias paub mais ntawd yus kuj thwm tias xam lej mus lawm ib qho na. Yog li ntawd mam sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg, nyiam kom kuv ua clip txog dab tsi no los sau ntawv tuaj na, sib ntsib dua.